Na tafadhali mwaka kwambothanya iatũ. Na wenda wĩna kĩatũ kyaku special sana, vitha namba. Makulavu nũkwĩw'a. Ve mũna wĩtawa Doreen Faustin kuma Kalosi Athika. Embea nĩ kethĩ Linet sana. Na mũndũ ũkwĩtwa Stella, ĩndĩ nĩmwakethwa sana nĩ mũndũ wĩ Doreen. Mwĩa kwanza mũtambũte sana. Nenda kuona na wĩndĩ ala maendee na kũthokya mũndũ ũkwĩtwa Yema. Aisee, karibu Yema, karibu Yema, karibu Yema. Boniface Mwema, karibu Dani, all the way from Mombasani. Rose Peter, yasya karibu Yema. Nancy Mwende, welcome, welcome tent. Tent sana. Welcome tent. Wewe Bidi Patrick, Yema, karibu sana. Dan Mbuvi, yasya karibu Yema. Favor B Toto, yasya karibu Yema. Prince Bin, yasya karibu. Ĩndĩ mwĩthokye Yema. Eric Mboya, nũthoketye Yema, Eric Mboya, mũneketwa Favor Boy, I see you bro, how are you sir? Mũneketwa Kadija Faith, Alex, Alex, sio monthe maende na kwasya karibu sana. Mũneketwa Yema. Mũneketwa Erastus Somoya, asya karibu Yema. Bodi Mweshi asya, kĩatũ kyakwa nĩ tight ta mũkalya. Siafu Mumoya, karibu Yema. Nancy Mwende, karibu Yema. David Kivinda, David, karibu Yema. Nditu ni chua zuri ra, mwende na ũthokyo pio nĩ mashambi kabisa. Boniface Mwema, asya ĩndĩ karibu sana Yema. Brian Brayo, karibu Yema. Enda kwĩsya andũ ma YouTube ĩndĩ, namo kana nĩ maendee na kũthokya mũndũ Yema nthĩnĩ wa studio nĩ. Wenda ĩndĩ wenda kũla kũsya YouTube na kũya subscribe. Subscribe to our channel, lingine Mũtongoi TV stroke FM Official. Yaani sembe vune nĩ menaye nĩ kana nĩ ambe ũkale kwa sende tu ambe nyo witu ĩmwe kwa ĩmwe pate kwananga ĩvinda. Na ĩndĩ ndambĩte kwendeea kwĩsĩla YouTube, kwĩsĩla YouTube nĩngona makaini mambĩa kũka. Mũna ũkwĩtwa Mũthiani TRG na kuona, sia karibu sana Itendi Steve the last born. Karibu sana Yema Rasta Peter na kuona, sia karibu sana Chandaloa na ĩndĩ nĩngwĩtha nende na kũisya maũtũmana menyu o ũndũ mokĩte. Kwa ũyu nĩ saa sya kũtũmwa na mwene mbati wĩte Itũme Ra. Wĩw'ana? Nĩ Yema. Eh? Nĩ Yema. Ĩĩ nĩ Yema. Chandaloa sawa. Na kwatinya nĩtwa Biado. Sana. Mbandi namba ĩmwe Ũkambanĩ nũ? Nĩ Chwasini kwitũ. Kũtingwa ũngĩ mbee na ĩtina. Nĩ Yema. Syĩndũ ila ingĩ syĩkaa twĩthĩa mbee. Mbandi namba one Ũkambanĩ nĩ ĩva? Nditũ nĩ Chwasini kwitũ. Nĩ yaũ? Yema mwene. Nĩyo namba ĩmwe nĩkĩ? Nĩyo ĩtongoetye, ila ingĩ syĩkaa ũtũatĩĩa. Nthĩnĩ wa maũndũ ala onthe tũkũnaa, ve vandũ waethĩa Yema yĩitw'ĩka yĩseũka ĩtina. Ona kyathĩnĩ. Ona kwĩ mathiko. Yũkaa mũthenya one day before. Ona mũsumbĩ aithi vandũ. Yema. Ona America. Yema. No yo ĩtongoasya. Kwoou mbandi ĩla ĩtongoetye Ũkamba tyo Nditũ nĩ Chwasini Ra. Ũla ũraĩ rais ũnũ? Ndaĩa nĩ nzeo. Etawa Nditũ nĩ Ra nĩkĩ? Kwa mainye kidogo maana kanele wasya mekwĩw'a vaa nĩ ya nĩyo. Yema nĩngwina nye yu mwisho nĩwete sanzo. Wini ũũ wakwa nye ti syĩndũ sya ũlate naku. Yema nĩngwina nye yu mwisho nĩwete sana. Kwa ya vandũ ya vaa. Tyo Nditũ nĩ. Atĩ measya ata? Nĩ Yema. Nĩ Chandaloa. Nĩ Yema. Nĩ Chandaloa. Tyo Nditũ nĩ. Chwasini kwitũ. Asi. Ngwete na syonthe. Ndaĩa nĩ nzeo. Nũndũ mwĩasya ata nye? Ndĩthĩai mbee Yema. Kunda kĩw'ũ. Kwaisya mbee. Kunda kĩw'ũ. Kunda kĩw'ũ. Ndũkĩte we mũvyũ mũno. No, Otis. Wĩtwa Otis. Otis nĩ kyaũ? Ĩkũlikana siatũ. Kũlikana siatũ va? Yemani. Ĩndĩ yu mwaona mũndũ wako. Sana. We, we, we. Hai, hai, hai. Mama kai mathekete, makatheka. Mwĩtheka kyaũ? Mene Yema. Nĩ Yema. Sana. Nĩ nĩ wathi kyathĩ, kyathĩ nũkew'a. Kai twambĩe kwambĩa kyathĩ, maema nĩmokĩte. Apa ĩtonyeka, ĩtonyeka. Yema yamba ũtongosya. Ona enda yĩsa kwĩw'a baadaye. Yamba ũtangũlya. Maũndũ ala angĩ nĩ vau ĩtina. Nĩwe wĩtawa ata? Kũu wathinĩ vasongetwe ũu. Nĩwe wĩtawa ata? Nĩtawa Nditũnĩ Kyua Sĩnĩra. Mbũthũi. Manya? Mbũthũi mwene. Mbũthũi kyaũ? Ti we Yema mwene. Nĩkĩ ũkwĩta Mbũthũi? Yu Yema ĩtwaĩlawa ĩkyo, lakini we Mbũthũi. Mbũthũi ĩ. Yema ĩtanamba kwamba, syĩndũ syambie ũvũthwangwa. Mũmyo. Syĩndũ syambie ũvũthwangwa. Yema ĩtanamba kwambwa. Na kuma vau syĩndũ syamina ũvũthwangwa ĩndĩ ti wathi. Yesũ ĩtw'ĩka Yema ĩtina. Nĩ Mbũthũi ya kyaũ? Yema. Wa mũsyĩ ũsu. Yĩ nĩ Mbũthũi wa Yema. Mbũthũanga wathi kĩla vandũ wamanyĩka. Ĩsyĩtwa yĩngĩ wĩtawa nyaũ? Wakatĩ. Wakatĩ nĩ kwasya ata? Syĩndũ syonthe ona mwathiũũka mbandi ya Nditũnĩ. Katĩ katĩ wa syonthe, mbandi ya Nditũnĩ. No yo ĩtongoasya. Wakatĩ. Katĩ katĩ wa syonthe. Wakatĩ. Ĩsyĩtwa yĩngĩ? Ti Yema. O kyandalũa nĩ kyaũ? Ninyie mwene. Kyandalũa nĩ kyaũ yu nakyo? Yu kyandalũa ĩ. Tikyo kĩseũvasya maema. Na mbano ndũkũyĩta kyũma. Yema kwa yĩso kũngama vate kyũma. Aiye ndo waĩw'a wathi kyathĩnĩ vandũ ũkew'a twambolatya syũma sya maema. Aka. Nĩ Yema. Nĩtwambie. Nĩngĩ nĩyĩta kwamba Yema. Yo. We. We. Sana. Na masyĩtwa ma kĩvandĩnĩ, yu kĩvandĩ na ndĩnaona kĩvandĩ, kĩvandĩ nĩ sisi. Masyĩtwa ala makona kĩvandĩnĩ. Kamũvuko kaĩ ka kyaũ? Kaĩ. Kamũvuko ka. Kamũvuko kĩ vana makato ambũmĩsye kĩthito. Ũtonya kunya kyaũ? Kamũvuko kau. Etawa Joshua Mwanzia Kĩthũku. Nĩ kaĩ ndwĩ mũkũũ. Ai. Ndyaona mũndũ kũlũka kĩvandĩ na rasta. Ai, natongosya. Ninye mwe. Mbona nĩkwĩa kĩla vandũ, ninye ndongoetye. Waona mũndũ wĩna rasta kĩvandĩnĩ. Kĩla vandũ ninye ndongoetye. Ĩ kweli, ĩĩ nĩ Mbũthũi. Nĩ Yema sana. Ambona metho me matune kĩvandĩnĩ nĩkĩ? Nũndũ wa kĩvandĩ suo ũsu. Makulovu. Bwana maithia. We, mwana ndaumĩte Ngala. Kevo Laban, kase ũũ mbona? Ya. Nancy Mwende, ĩndĩ Yema yĩka ĩtũlikile nthĩnĩ vyũ. Sana. Na siatũ, mema ĩkatate kunya siatũ. But keke mũndũ no mwe unya siatũ ĩlika Yemanĩ. Yo Yema yĩ yambĩtwe va? Kĩla vandũ nthĩ ĩno. Kĩla vandũ nthĩ ĩno Yema nĩ ya mbee. Mpaka America. Ndwĩw'a na ũtavya. O tũyambĩĩa. Vailye ũu. Ũsyaĩtwe va? Nditũnĩ. Nditũnĩ yĩ va? Yĩ vandũ vetawa Chuasini, Kaiti. Kaiti? Ĩĩ. Kwa Joshua? Kwa Joshua. Nĩku, no kũndũ ku. Noti wa ng'unya wathi no unye vandĩ. Nĩwũkie avika o vandũ wekala ũu ethĩa nũkũkwia mbandi naye. Asu no maũndũ ma siasa, asu. Ethĩa ndaũlika Yemanĩ. Ethĩa ndaũlika Yemanĩ, no akwa, no akwa kuma Yemanĩ. Na we nĩngĩ tio sawa, netha tio sawa, tio sawa. Kũu Nditũnĩ ĩthaa Chuasini, Nditũnĩ vandũ Chuasini. Kola. Aye, Mũkũyũnĩ. I mean, Mũkũyũnĩ. Ũtũanĩe nao? Atũi makwa ala ndũanĩe namo. Wa mbee, ũla ndũanĩe nake mbee nĩ Peter Mbuthe. Nĩwe mũtũi ũla wakwa tũtũanĩe nake vyũ, na nĩ ango wakwa. Yu ũsu nĩwe wĩ vakuvĩ vyũ. Chuasini. Vo atonya ũthi ũvoya mũno in case. Nĩ vu kwake. Kana Yema ĩkatũlĩka kũkũ mũkenda no. Nĩwe ũtonya ũkwatĩĩa ũkethĩa yu no ĩkwetwe. Sana. We, ĩsya wa kweli Yema yĩvikaa mbee wa kyathĩ. Yĩ thĩna. Yema ndi thĩna. Ve mbandi ĩngĩ yumĩte ngalĩko ĩsu? Ĩĩ, syĩvo. Syĩ mbandi sya mũtaa ũsu. Ta syĩva? Ve mbandi yĩtawa Ndĩni. Ndĩ? Ndĩni. Ndĩni. Ve ĩngĩ Kaiti. Kaiti? Ĩngĩ nĩ gospel. Gospel nĩ ĩva yu? Ve madam winaa vu wa, winaa Hope. Ve aini. Nĩnthyũlũlũkĩtwe nĩ aini aingĩ. Ve Ĩvuti. Ĩvuti nĩ wanavu? Ĩvuti, Ĩvuti nĩ wanavu. Ĩvuti? Etawa Ĩvuti. Mbandi isu syonthe mũya syo mũkũna collabo ka kĩmũsyĩ. Mbandi isu tũyakũna collabo. Malikaa Yemani. Lakini nĩmalikaa Yemani onthe. Vati mũndũ ũtalikaa Yemani ini asu onthe. Ũsyaĩtwe wĩ wa kena ta vau? Nĩ wa katatũ. Vai mũini vau katĩ wa asu angĩ? Kwitũ vate mũndũ winaa, ninye ninaa. Wambĩĩe kwina nĩkĩ, walikile wini nĩkĩ? Wathi tu andũ wa kwitũ mũsyĩ. Iwe nani winaa we weka ĩ, walikilangile bwana? Wambĩĩiwe no mae wakwa, wathi. Nenda wata? Ndekea wa Mũsomba. Ndekea wa Mũsomba. Ndekea wa Mũsomba. Ndekea ti goalkeeper wa Man U? Aiye, ti ũmae wakwa. Na kota ĩ mwini. Aina kazi. Kota kuna kĩlumĩ iveti ikavalũka. Sua yathĩte mũsyĩ iveti ikavalũkanga. Nethaa nene na metho. Wathi mwina nĩ wĩva? Wathi makaino ka baba kambia ũmae wakwa nũina, ũsu wakwa nũina, aina asiva. No ũla ũkũkũna kĩlumĩ, nũkũna kĩlumĩ. Ndwambe ũkwina kwathi nĩ wĩti mathaka wĩsĩ kĩu kya kĩina nĩ ũmau. Nĩmainaa kĩlumĩ. Lakini ndwaĩvundĩsya. Kana kaa ka mũkonyo ĩ kakomelwe va. Kana kaa ka mũkonyo ĩ kakomelwe va. We wanena ũyĩya ĩ kakomelwe ote. We wanena ũyĩya ĩ kakomelwe ote. Sana. Aye sana, ndiendaa vo. Tiyo yu ya vinda yetu yana vindũie. Yana vindũie. Ĩ wavindũie. Junior yana sio tweka sana. Ũkenda nĩ mũtingo wanga va iveti. Matũla nenda kũtũlana. Sio yathĩte. Nĩw'a andũ me kĩlumĩnĩ masũngaa, ũkenthe mũndũ akakĩla kĩsinga. Mautaa makaa, mautaa makaa. Ũu na moko? Ĩ, na mayavĩsaa. Nĩkĩ? Yu ĩvinda yu ĩ. Ĩvinda yu andũ asu syĩndũ ila mathaithaa syaĩ na vinya mũno. Andũ asu tio mo maendaa kĩtitũnĩ makathemba mbua ĩkaua. Menũkĩte ũkethĩa malũngĩtwe nĩ mbua. Na mbona syĩndũ isu syathelile nĩkĩ? Yu syĩndũ isu syaminiwe nĩ Mũngelesa. Ve mũndũ wĩtawa Mũsũngũ. Wookie alika kũũ Kenya. Kũu kĩlumĩ kĩu kĩ kwenyu oyu ve kĩvo. Kĩlumĩ kyathelile ningĩ taminie ngitaa. Tweekĩie vaa ngitaanĩ. Ũngĩ no wainaa yĩ kwa mamu? Yu ũmae wakwa nĩwe wainaa. Vau kwitũ vaĩ mũndũ ũngĩ wainaa. No Kalũnde? Kalũnde aĩ ũsũe wakwa na aĩ wa Kĩkamba. Ata? Eesĩ Kĩkamba piũ. Kĩkũneena, kũandĩka kana kũmanya Kĩkamba? Aiye. Kĩkamba akamanya mĩtalatala ya Kĩkamba ũndũ yĩendaa. Ũsu ũtethasya ata wathinĩ? Ũkethĩa iveti syĩweta Syĩkamba na atumĩa maikũlany'a Syĩkamba, nũkwamba ũkũlw'a. Wamwona na ndoto yakwa ya mbee ya wathi, ookie akwete ngitaa. Nyie ndyaamwona, metho nĩmwonete ndotonĩ. Nĩ wosu. Kwaita kidogo. Nĩkilyĩ ũtukũ yĩla ngomete, Kalũnde ayũka. Nĩkilyĩ ũtukũ yĩla ngomete, Kalũnde ayũka. Aimbĩa mũnati kwate kw'oko, ũkwate kĩnji. Aimbĩa mũnati kwate kw'oko, ũkwate kĩnji. Sawa. Kĩnji. Yaani, amũkia mwĩa kwate kĩnji. Yu kĩnji kwata wata? Kĩnji. Kunda kĩw'ũ kwate kĩnji. Yu kĩnji nĩ va? Yu sũsũ waku akwĩie kũnĩu? Ũtukũ ngomete. Neewie sauti. Kwani sũsũ wakũna ngita? Aiye. Andũ asu mookanasya na masauti. Syĩndũ isu syokaa na sauti, ũkew'a mũlĩo, ĩĩ, mũlĩo ũsu ũkew'a wooka. Na yu akwĩa ũkwate kĩnji wavundiw'e ngita no? Ani nyie naumanisya ayo vanyie. Nyie ngita ndyaavundiwa ĩ mũndũ. Na anengae ngita ndesĩ ndotonĩ. Ndamĩsĩ ĩ ngita. Aikĩtondete ndotonĩ akanenge nĩkũne. Nĩwakwatya? Aiye. Aindete ngita ngomete ndotonĩ nĩkũne ndamĩsĩ ũkũna. Na ũikũna? Nĩngĩ nĩkũna yĩ vaa ndĩ vai ngita yĩ. Nĩkĩtaona ndikũna lakini nĩ ndotonĩ. Yu nĩ ĩvinda wĩna myaka ĩna laisa aisu? Ĩvinda yu nĩ vaa nĩngũthũkũma. Ngwete ũthũkũma. Ũthũkũma vayu? Nairobi. Kwani waminĩte sukulu? Ndyambĩĩa wathi. Ĩ wathi nambĩĩisye naminie sukulu. Na nathũkũma. Wasomeie? Nasomeie sukulu yetawa Kyamutimba. Kyamo? Kyamutimba Primary School. Kyamutimba Primary School. Nĩvo nasomete. Kyamutimba? Sukulu ĩla yavĩtawa piũ. Ai. Makueni. Nĩyo ĩsu. Ĩndĩ mwa wa sukulu twa Kyamutimba. Kwani? Okay, yetiwe Kyamutimba kĩndĩ? Yetiwe uwe. Nũndũ wa kwĩtha syana ila ingĩ syonthe syethaa ĩtina Kyamutimba ĩtongoetye. Wa nĩ sukulu na isi aningĩla wavikie mbee nũ? Ĩ sukulu. Sukulu ĩsu nĩ ya tene. Asomie Kyamutimba Primary. Primary school. Na secondary? Secondary nĩnateie. Ewatia? Ata yu? Sua ũla andũ maendaa secondary ndyathi. Na kwani kwatĩie myaka 4? Thĩna waĩ mwaũ? Nĩnateie. Thĩna waĩ mwaũ? Thĩna kwaĩ o kũtĩa. Ĩyaĩ mĩvango ya nĩsome. Lacha we wĩw'agata, easya mwana ũsu nasomaa nake. Kuma class 1 to 8. Twekalaa desk ĩmwe Kyamutimba Primary. Mwana ũsu twasomaa ĩmwe nĩkw'o. Locha nake no wa Kyamutimba. Locha wa Kyamutimba. Twasomaa ĩmwe. Locha nĩwasaa kĩndũ. Ethaa e sawa. Ethaa e sawa. Ethaa e sawa. Nayo we? Nye ninye naĩ mũthũku vyũ, nĩmambĩsĩ. Ngĩata. Kĩlasinĩ ndi kĩndũ nookaa nthũku. Ewe kĩndũ wokaa kĩthũku. Kĩlasinĩ ninye neethaa mũndũ ũla wethaa na syĩndũ ila nzeo nzeo syonthe. Kwĩ kĩlasinĩ vaendaa ũsomo, wendaa syĩndũ nzeo syĩkũ? O masomo. Twalika o maũndũ ma syana. Kyamutimba. Mathaũ meũthaũkwa kũndũ kwĩ sukulu. Nethaa nĩ o sawa, nĩnakĩlangĩlwa. Na nĩnatwaa relay. Mũndũ ũkĩla ngĩlwa na kũtwaa relay, character isu ti nzeo mũno. Ũkĩla ngĩlwa na kũtwaa relay? Naĩ mũthanũki. Nye naĩ mũthanũki. Oro mokĩla yema. Sana. Aloja no mbaya we. Biado sawa. Aloja no mbaya sana, kwanza nize mbaya ni. Nĩngũmwĩumĩla. Yaani, mheshimiwa, watu wandika na ngozi. Tũkomana, tũkomana, tũkomana pia tũnena. Dennis Mutuku. Ũnakĩtwa mtoto Elvi Biado, utakawa Barracks wenzene. Anthony Mackenzie na Kyamutimba nĩyo yakusasya. Mwana Anthony Musembi nĩyo yakusasya. No, ũsu wachu. Ti Anthony. Ũsu ona kwa wa Makueni. Ti wa Makueni ũsu. Ti wa Makueni. Nĩ shambiki, akĩteteza shambiki. Ti wa Makueni. Brian, Brian, nakuona mũndũ Newton, nĩ Ivani, nakuona tena sana mũndũ ũkwĩtwa Boniface, ya, DJ na ũkeja keja mwana ũsu ve, twĩmo kĩdungũnĩ mpaka mwisho nĩ ova Nyeri, tumwendea material twa namo. Twĩmo mpaka mwisho nĩ Boniface, mwauma kuma West, Ngosi. Asanda. Yu watia sukulu, watia secondary. Ũndũ wa maũndũ aa mekw'o. Ĩĩ. Wambĩĩe wĩa wa mũndũ wa class 8 nĩ Ngai wambĩĩa wĩa? Naendie Coast. Mombasa? Yeah. Ah, wajua Kiswahili wewe? Yes. Mimi najua Mombasa Kiswahili kabisa. Uende Mombasa sehemu gani? Kongoya pale. Kongoya? Nimepolea Kongoya, Kongoya. Ukambani. Mimi nimepolea Kongoya, nimekaa pale. Ulikuwa Chuda pale. Ulikuwa beach boy? Ah, mimi nimekuwa mwenyeji yani, mwanangu, acha nikwambie. Ala. Kwa hivyo waelewa hii Kiswahili ya Mombasa kule? Niko chonjo kabisa. Ulikuwa unaitwa Suleimani ama ulikuwa unaitwa nani huko? Kule nilikuwa naitwa Kamwana. Kamwana yani? Eh, Kamwana yani. Kamwana. Mombasa wekara? Mombasa nathũkũmaa kwa Mũindi. Wemo? Kwĩ kũndũ naũngamĩe andũ kũya Nyali, Nyali. Ũngamĩe andũ kwĩkara? Ve vandũ Mũindi weethaa na company yake ya ũseũvya glass. Isyo, ii ta ithi? Yu ta itũtũmĩwa. Na yu wenda nĩwe manager? Na yu weethĩa ũ Mũindi nĩwandĩkĩie mũno. Ninye naũngamĩe ũmeso. Ũtĩĩte secondary watw'ĩka mũndũ? O, nĩtĩĩte secondary, yes. Lakini akĩtĩte ũkũandĩkĩthw'a vu nĩ my father. Etha father? Kĩthũkũ. Nĩngĩ no nenge ID yakwa wasoma kana nĩ woloyu. Kwĩ nĩ Yemani? Ĩĩ, nũlikile Yemani. Wĩ nthĩnĩ, wĩ nthĩnĩ sana. Wĩ nthĩnĩ sana. Kwa father? Kĩthũkũ. Etawa Kĩthũkũ. Mwana ũsu kyaũ waũtavisye wĩ mũini ũtaũlwa nginya ũmũnthĩ? Mwana ũsu kuma nĩ mũini, ambĩa ndikaethe ya ngũlũ. Ũsu ndito nũvia na ngũlũ na ngũsĩ. Ndikaethe ya ngũlũ, nyie ndi ngũlũ. Ĩĩ, nĩw'aa ngũlũ lakini ndi ngũlũ. Ũvia ngũlũ lakini ndwĩ ngũlũ. Ndaĩa nĩ nzeo, nĩkyo wĩw'aa ndyasya ndaĩa nĩ nzeo. Akwĩ ndũkathwa ngũlũ. Respect. Respect. Nĩkyo kĩndũ kĩla kĩkaũtethya maishanĩ ala maku ũkekala nthĩ. Ĩvinda yĩĩ yonthe nĩsũsũanĩa wathi. Ngita namba kwetũ tu. Ĩvinda yĩu ndyaĩsa. Aye, mbathi nambĩĩie ũtunga nĩ class 4. Tũisoma na Alojo class 4 nĩnatungaa mbathi. Ũitunga ata yu? Mbona nakw'a wathi wa kwitũ mũsyĩ? Kwambĩĩisye kĩlume. Ndyamba kwinĩa kĩlume. Ĩĩ. Twauma kĩlumenĩ, twooka wathinĩ. Kĩlume tweekĩa vaa ngitaanĩ. Wathi wa ala wandĩkie wa mbee vyũ nĩwe? Wathi ũla naandĩkĩte wa mbee, ona ndyaa record. Nĩkĩ? Nũndũ twainaa o twĩ o sukulu kaĩ kakundi, naĩ na aũme makwa ana. Wa mbee? Wa mbee nĩ Mboya. Wa kelĩ? Kĩtute, nĩmwĩtaa Kĩtute. Wa kelĩ? Wa kelĩ nĩ Koi. Wa katatũ? Wa katatũ nĩ Maiko wa Mũlei. Wa kana? Nĩ Ngonzi. Wa katano yaĩ Yema mwene. Yu mweka ata? Tũtwaina twĩ sukulu. Mbathi syĩkũi? Katindĩlĩ. Syĩva sya aũ? Syakwa, sya ũseũvya syakwa mwene, twaseũvasya syakwa. Yaĩ na Kĩmangũ kana? Twaĩ na mbandi yitũ. Kwa maini, mwathĩta ata mbandi, ĩvinda yu ethĩra? Twamĩtaa Kalũkũnĩ ĩvinda yu. Kalũkũnĩ mbandi nĩ namba 1 Kenya. Kalũkũnĩ mbandi nĩ Wĩ class 4? Yu nĩ namba 1 Kenya, wĩ class 4? Ti ũkyo mũndũ ũsu ũkwĩw'a ndĩkw'a Yema no yĩtongoetye. Ũkw'o nĩ kĩndũ noonaw'a tene. Yu kĩndũ noonaw'a tene biado. Nyie nzyaĩkĩte. Na ĩ ngitaa wĩsie kwĩvundĩsya? Yu ngitaa ĩno naetewe ũtukũ nĩ sũsũ. Ngomete nĩ volume 2. Wati wĩ volume 2? Nĩ volume 2. Ndamĩsĩ andete ngomete yu. Nĩnoosie atũa yaĩvundĩsya. Nũndũ kwakya nasyokie namantha ngitaa ĩla ũnengie ngũkũna. Wathi ũsu waa vyũ. Weethĩa ndĩmyene. Yu kuma vu nĩvo namanthie ngitaa, na inakwata ngitaa ya box. Wambĩa kwĩvundĩsya? Naũwa ngitaa ya box nĩ ango wakwa wĩtawa Peter. Peter. Mbuthe. Nambĩa ĩvundĩsya yo. Na neevundĩsya na ngitaa ĩsu nesomana. Na yu ũmũnthĩ nũkwona nĩ o sawa. Ũtambũsyoka vaa kwa India. Waũngamĩie ngilasi nginya ĩndĩ? Andũ ma ngilasi? Naũngamĩie ngilasi kuma 04 mpaka 06. Na nathi Nairobi. Nauma wĩanĩ kuyu nathi Nairobi. Kwĩkala? Wĩanĩ ĩngĩ. No. Supermarket. Ta kyaũ? Manager. Ai? Yes. Nyie naũngamĩe supermarket. Eden Supermarket. Yeetawa. Yaĩ number 10 Huruma. Wĩ na yu wĩkĩte official? Nesa mũno. I think twakomanie ndĩkĩa suti ĩvinda yu nĩwe neekĩaa suti sya kwĩvalwa. Wekĩte kai twakomania kũvaa vandũ vetawa. Suti isu nĩ ila syatiele ĩvinda ĩla nathũkũmaa yu kuku. Ĩsu nĩyo suti ĩla natiele ta ĩla neekĩte ĩvinda yu. Ĩvinda yakwa ya mbee kwa mũtumĩa nakomanie nake ekĩte suti. Ndio. Ayu alikuwa mbea ni mbandi. Kabisa za mũndũ ekĩte suti mbandi. Yes. Nĩ tene. Na twekalaa na Jeremy Mutiso. Twekalaa na Jeremy Mutiso na ku Huruma number 10 ku. Nĩwĩsĩ kĩla ngũweta. Jeremy Mutiso twekalaa namo. Number 10. Ayo, kwani class 8, mũndũ wa class 8 kwemba, ayo mwĩa tũtonya ũngamĩa andũ supermarket. Yu, ndĩkwĩie ndaĩa nĩyo. Kana mbia sũsũ wakwete iyo wĩa ũsu. Ndĩkwĩie ndaĩa nĩyo kĩla kĩndũ. Okay. Na ĩndĩ kya mbee, ũmae wakwa atwae Mũnyambala. Mũnyambala nũ? Nyambala ti mũndũ ũla ũũngamĩaa andũ ala angĩ. Twe Mũnyambala? Ĩĩ, aĩ Nyambala, yaani kũũngamĩa andũ ala angĩ. Nyambala? Ĩĩ. By the way, Nditũ, nowe mwini wakwa wa mbee vyũ kũmhost. Asante, asante. Mwini wakwa wa mbee vyũ kũkomana nake yu. Yu nakwa ndilika. Na nĩw'o, ona natiĩte wĩ wa siasa nyie ndĩsĩ wesie ũvika kũĩ. Twakomanĩte siasanĩ, tiw'o? Kwa forum ya siasa, I think, kĩndũ kya mũthemba ũsu ya youth. Joshua Kimilo mwana nĩwandie vyũ. Ndasũvĩa. Aisomba thĩa mwana. Mũtumĩa ũsu wakwatie ũtwaũkĩaa na we nengĩ ti o sawa. Loja tu ya mheshimiwa kati. Atũsyoke wĩanĩ witũ. Yes. Wathi ĩndĩ wesie kwambĩa Nditũ. Kwani waĩsokomana na aini angĩ mũkatinana. Kwĩ aini aingĩ Ũkambanĩ? Aini. Ndyakwatangana na aini. Albert Mutua tafadhali mantha na mũtumĩa ũsu mũkate. Nyie ndyakwatangana na mwini ona ũmwe wa Ũkamba. Nĩkĩ? Mbee kĩndũ kya mbee, nĩwĩsĩ makasya wina ata maima. Andũ mũkangi ũsu nũyo ngũlya ĩ. Mbea, ngũlya mwana ũsu kana wina aina na maima kana makoma na maima. Yu nde twakwatangana na inya na andũ masya wina ata maima. Andũ mekaa ũtũfananisha kwa wini. Nũndũ weethukĩĩsya mũkũnĩle wa ngitaa nĩ syĩndũ tofauti vyũ. Mũlĩo wa ngitaa nĩw'o ũtumaa andũ menda ũtũfananisha, lakini mũkũnĩle wa ngitaa nĩ tofauti. Nĩthukĩĩasya mbathi sya Maima? Nĩneethukĩangĩasya ĩvinda yĩ navu ĩtina, na nooka navika vandũ weethĩa yu ndikwĩthukĩĩsya nũndũ nĩnakwatana mũno wĩanĩ ũla wakwa. Wĩthukĩĩasya syaũ? Yu mbathi ila nĩthukĩĩasya no sya Yema. E weka. Nĩnĩthukĩĩasya Katito, nĩthukĩĩasya Kĩmangũ. Isu nosyo mbandi ila nĩw'aa ndifurahia. Kwĩthukĩĩsya mbandi tu Yema, Katito na Kĩmangũ. Nasyo isu ingĩ? Walika nũkwĩthĩa nĩ na Lingala, nĩthukĩĩasya Lingala. Akanda Bongo Man. In the morning. Nĩnĩthukĩĩasya gospel mũno, Chimbalonza. Kana kwĩ mũtangĩĩe? Newa kanisani. Wĩsĩ kwewa kanisani. Kwanza nĩ mũtangĩĩe. Ayi ata. Wenda kanisa? Na tũinavoya twambĩĩsya kĩvĩndĩ. Ndovoya. Ningĩ nĩtũvoya twendeeisye kĩvĩndĩ. Twĩsovoya twamina. Twĩsokĩte tũngĩa Ngai mũvea twamina. Tuwe Ngai na asante. Mwĩai na asante, nĩwendaa twamina. Kanisa? Nĩnendaa kanisa. Pa. ACK. Pa. Chua Seni. Andũ ma ACK Chua Seni nĩmakwĩsĩ? Nesa mũno. Wendaa kanisa na rasta? Na navika nĩngethanasya ĩ. Ĩ na no nzw'ĩ ko rasta. Ĩ nĩ nzw'ĩ. Eka ũsie tu. Wekĩie rasta nĩkĩ? Nĩ nzw'ĩ. Wasyĩkĩie nĩkĩ? Nake tieka nasyo. Na akania nzw'ĩ. Ũkw'o ve kandũ katwĩkanaa kana lazima ĩ mwini wa Mũkamba ethwa rasta. Nyie, wakĩtie ona kũsya wona angĩ mekĩte wekĩa. Ona nĩ sukulu ndisoma. Twewa enda ivo nĩ mũke mwĩenze, ndienzawa. Na ũkaana nzw'ĩ isu yĩilye ũndũ nĩnũkie yĩilye. Ndivataa kwenzwa. Ndwaĩja rasta wĩkie weka nasyo. Nake tieka nasyo. Nzw'ĩ. Rasta ici na myaka nai? 11. Ũtenza? 11. Nake tieka na nzw'ĩ. Na yasava. Ĩndĩ mwĩasya ata? Kwĩsĩla YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Twĩlake ũtokĩtwa Yema, twendete ũkwatwa kwa wake, nayo mwana ũyũ no Yema we. Sana. Ala. Nde thĩna. Haya, ĩkala na mwendete mbere kwĩsĩla YouTube. Mĩkĩsombe ĩndĩ mbiato, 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 tũnenisye. Andũ tũiso ndũmwĩa. Meshack kũsiasya ngelesye Yema. Sana. Nĩ Mesh, wote sana. Meshack pa eto pa, Meshack namũkethya. Jeff the DJ. Mwana waku. Nĩsĩlaa vu kwake, ndĩmũtinia. Nĩnamũkethya sana. KRB Yema, karibu Yema. Atũkũne kamwe kala kainawa. Sawa. Nauma kũndũ na kũũ makuthunĩ. Etawa Jeff kuma ngalĩ sya Enjenga. Mweũ Philip. Vyate yu atangelesya Yema mũno. Nĩ Philip, Mweũ kuma Kitui. Lakini ũyu nĩ Narok. Parties the Empires. Ĩnakwona mũtũi. Chua Seni ra, no mwezi Parties. Party nĩ mwezi sana. Daniel Wambua, Mbiato ketha ndito nĩ ra, na Peter nĩ bro wakwa, ũla ũmbatĩe. Nĩnaketheka. Nzũva Kaveki, esya ngũtambũte sana nditũnĩ. Nde thĩna. Nditinda mũthenya ũmwe ndew'ĩte mbathi syaku. Mwĩ Yema nĩ sawa. Na nĩnonete wĩ ũmwe. Wĩ mũndũ wĩkasaa maishanĩ. Mwambie asante. Niko Mutinda esya nĩ Yema. Nĩ Chandalua. Jimo Mwaneto esya ngotea Yema sana. Sawa. Mister Vini Yema sana. Sana. Mister Vini esya vanga ndanzi. Tony Cruz, ngelesya Yema sana. Winfred Kithome. Martin Kavo. Sana. Jera Kenya, mbea huyu jamaa nilianza kumfuatilia kitambo sana. Asante. Napenda sana nyimbo zake. Ni Jera the Boy, msanii kutoka 001 Mombasa, mgotee sana ni Yema. Asante sana. Sha. Ndimona makaiba ali motambwa Yema. Ona mpaka Agnes Kamau nĩnamũkethya. Nĩ kĩndũ wa Njere sana. Albert mũndũ asya Mbiato nĩ kũngalĩko sya Russia. Nĩ print mathangũ ma campaign. Ninyo siri nũkĩte nĩ mũvange. Wĩna mwene Yema. Iya, mwoke twambe Yema. Kandi kambo nene akiu. Ni sawa. Ona ũsitwa Albert mũndũ wa ngoso hiyo mũno. Na euka ena makosa manene vetu. Akitolika Yema. Akelito. Ndakakethani. Akitolika tu. Ekale nthĩnĩ. Akitekalwa nthĩnĩ tu. Gigi J kelesya Yema sana. Sawa. Ya. Tony Tonito, ketha nditũnĩ sana, salamu from USA. Ngalĩko sya Missouri. Imagine USA. USA sawa ũsu. USA nĩkwĩthaa maema. Kĩla vandũ wĩie Yema. Mũkũlye matũmĩaa kyaũ. Mũtũmĩaa nyaũ USA. Nde kĩndũ kĩngĩ ũweteka Yema. Clinton Mackenzie, ngelesya Yema sana, tũmũkwetye nesa kũũ ngalĩko sya Kĩsaũ Mbumbuni. Nĩ vata na kawathi kake kala ketawa Twauma Mbali. Asante. I like his songs, mpe tano. Etawa J Mo, Mwanetu. Ya. Ĩndĩ mana makaiba makũtambũte sana. Nĩ mũna wa mĩnani. Volume 1 yaku yĩtawa ata? Volume wakwa, volume 1 yakwa ĩ. Namĩta volume 1 yakwa. Naasya mokaa ta maimũ mokaa ta andũ amile ma wathi. Maimũ ma wathi mokaa ta andũ amile. Andũ amile mokaa ata? Mũndũ mũmile ona wamwĩa ngoia, wĩthĩaa enda ũlika. Etela tũtute nini, etela tũsovye yema nesa ve. Wĩthĩaa nũlikilye kw'o nthĩnĩ. Volume 1, malikĩte ta andũ amile. Vala nĩ. Andũ ma ũtambwa na volume 1 kweli? Nĩyo nendaa nĩtambũlĩkane nayo, lakini mwa veetha na kĩsungumukuti vaemela mũno. Nĩkĩ? Wetha mayũlika yema. Vaĩ na kalĩso, yeyo ya mbee. Wetha yema nĩ ya mbee na kĩvaĩ mũndũ thĩnĩ. Ai, yema mwa vaĩ na thĩna. Nĩnambĩte lakini weethĩa ũndũ mayĩ ũsupport yema. Nĩkĩ? Ndĩsĩ nĩ kyaũ kyaĩ na thĩna ĩvinda yĩu. Na volume 2. We, we, we. Volume 2 ona tiyo wamanyie. Tiyo twakomanie. Mũuto, kwa kũne mũuto. Wathi ĩmwe, ya wa volume 2. Nĩyo ũcio. Na wathi ngwa volume 2 nĩ va? Kwongela ngwasya vau. Nĩ sana. Ũsu nĩ vai. Shabiki situ sya pwani kaiyutinda inyu muikũlya, mbandi kwitwa Nditu nĩkoka pwani Mombasa lini. Kainĩtu. Yĩngĩ, yĩngĩ ya volume 2. Ũsu nĩ vai. Nona matukũ nĩ mavika lanye neitũ nĩ mai. Na myavisindi ya kelĩ nĩ mambeka ketha tutwane. Mawatya kakethe. Kakethe inakwatie. Kethie mana nthĩnĩ. Ndani. Yĩĩ ya guest, yĩĩ ndaa yĩ sio vyũ yĩĩ. Kangĩ. Ũsu nĩ vai. Wana Nditu nĩ ijithiri na kyathĩ kya kũthi Mbale. Kakamega. Kyathĩ twetĩtwe Kakamega. Mũkekata? Tũkatanĩthya andũ. Mũkakethĩa mana? Mwakuĩe makuma makita Kakamega? Twayamba nesa mũno. Kakamega ĩmatũngaa mbenga? Aya, ya, ya. Kwĩ mbua. Maĩte ngũkũ. Yemani maĩte ngũkũ. Mbona kwĩ mbua? MC Bob, nũlikĩte yemani we? Wathi ĩngĩ ya volume 2, nenda syonthe, nĩ nzamĩte syonthe. Yeah. Wenda ũsama syonthe? Ĩĩ. Wathi ya Kĩnasa Kĩtembũku nĩ volume kyaũ? Kĩnasa Kĩtembũku yaĩ volume 2. Wathi ũsu waeleetye ĩũlũ wa kyaũ? Nĩ kĩlie kana kĩnasa kĩlie kana kĩtembũku? Kyaĩ kĩnasa kĩlie. Nĩ mwana weekĩte kĩnasa kyaĩ na kĩlaka. Wava? Aĩ mwana mũnyanyawa. Twainĩte nake volume 1. Na yu ĩla volume 1 yaema ũvuma, ĩla ũkwĩw'a ndĩ ũtavya ĩndĩ. Ũla mwana akwata ũthi ũneena aĩtye. Nĩwe ũtumie mbandi ya Nditũnĩ nina, nĩw'o nini, keka tiwe ndinaa, na yu nũndũ nĩwakola mbandi ya Nditũnĩ, nĩona ndĩkew'ĩka ĩngĩ. Na yu ila ngewa andũ ala watavasya mooka ũndavya. Nakumbũka maũndũ ala tweekaa nĩ nake. Na inatunga wathi. No ũsu. Nĩmwĩtaa Kũlũtũ. Ũmũnthĩ nĩ nake twĩtanaa Kũlũtũ. Mawina. Ndaesa record lakini nĩwendaa kwina. Wekanie nake ara ngina ĩ. Twĩtanaa Kũlũtũ. Ambĩtaa Kũlũtũ. Na yu kĩnasa kyake wawetaa kya kĩkĩlie. Ngyendaa ũmũsomea nĩ kenda umano nakwa. Kwĩna kasitanza kamwe ka wathi ũsu. Kamaine kamwe ka wathi ũsu. Nye wakati ndwĩte na makũlyo ma syĩndũ ila. Wewe no syĩndũ ila syĩ mũno syĩndaa ikulumena ũla kwĩ yu. Ndwamanya. Biado. We biado, ndwaisoma no. Wasũanĩe kyaũ ũmanya kana syĩndũ ila isu syĩ mũno syĩndaa ikulumena? Nĩũkũlya ĩ. Kusema kweli, we ndwamanya. Uchunguze. Ndwĩka uchunguzi. Kĩndũ kya mbee kũlumena kĩ mũyo. Ũkawanza ũkĩsisya. Ũndaa kũlumena nĩkĩ? Nĩwĩsĩ. Aya, nũndũ wĩ mũyo. Kĩngĩ. Ũkulumanaa nũndũ wĩ mũyo. Ngĩngĩ. Aya, tũvĩndũe ngalĩ ĩno ĩngĩ. Tũvĩndũe mũndũ ũũ waka. Aya, yu for example, tũsisye vaa tũĩ. Vaa tũĩ. Kunda kĩw'ũ. Syĩndũ ila syĩ mũyo syĩkalaa ikulumene. Ndio. Katĩ. Waũngama biado nũmanya syĩndũ ila syĩ mũyo syĩtwaa ikulumene. Not easy. Mavavaĩ. Makundi. Lakini manga maĩ mũyo. Maembe. Manga mendaa me nthĩ. Manga me kĩtutu. Ti mũyo. Manga me kĩtutu, me kĩtutu maĩthaa mũyo. Okay. Tũvathũkany'e syĩndũ. MC Babu kwa ngama ũndavie kana nĩguo. We, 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 we. Wathi ũngĩ wa volume 2. Volume 1 wavie mandingo. Volume 1 nĩnamĩkolile. Wamĩkola ĩngĩ. Nũndũ wa ndeto isu syakwa na kũlotwa. Wamwesu ĩkale. Na mwesu ndikavoosya. Na noose master nainaia nyũmba. Na kethwa ve mũndũ nateee wathi ũsu naendaa ĩngĩ kwake ngosa na ndimũnenge volume 2. Na mina ũkũna kũlũtũ, kĩnasakĩlie. Nĩta no manya no nyembo ũthũi. Matukũ aya nĩkoma ndeũkoma na ndisanĩw'a nũndũ waku nye. Wĩnthĩnya ũtukũ. Yu no ũsu akũthĩnasya ũtukũ. Ti kũlũtũ. We, kĩte kĩnasakĩlie. Yaani, ũyũ wate volume 1, unye volume 2, ũkea mũnengele volume 1. Kateno. Ĩkwateno. Ũyũ wose yu twava. Naenda kwia nyũmba kwakwa. Nĩw'o wa kũlũtwa. We. Volume 3. Volume 3. Nakũna nayo ve ũtũtũli. Wĩmaanisha? Yu volume 3 nayo nakũnie ve ũtũtũli nũndũ wa kĩtumi kĩna. Nakũna volume 2, ve mwini wokie eew'a wathi ũsu wa volume 2. Na akwatya, akwatwa nĩ chimba. Nĩkĩ? Nũndũ ũ wathi waĩ mũkalĩ. Na yu weethĩa nũkũneena ndeto ikambikĩa. Nakwa ii ndeto ila syokie syambikĩa nĩnatunga wathi wa ve ũtũtũli. Namũvĩndĩka. Kuo nĩwinaa andũ. Ĩĩ. Onakwa ndinaona andũ. Ve mũndũ wakwinie? Ya. Ndũlike kũu simũnĩ kwa andũ wĩthĩa maminĩte vyũ. Maasya ata? Nĩ yema. Maasya nĩ yema? Ĩĩ. Yado sana. Ũsu ũchimba nũ? Yue, ve mwini fulani. Ĩla nainie ve ũtũtũli. Ve mwini fulani wokie efanya, nĩ ta wĩ na nguma, na vaĩ mwini ũngĩ waĩlĩte kwina, mara sauti nĩ ta nĩtũmĩie sauti wake, mara ĩkinya nĩ ta ngũkinya ĩkinya yake. Yu weethĩa tĩvĩngĩĩsanĩa syĩndũ syĩona. Sauti na ĩkinya. Ũneenaa au, ũneena. Wĩthwa ũneena sauti yenu. Ũneenaa au. Ĩthukĩĩsye sauti wakwa nesa. Ndũkĩtwa vĩndũa. Mũndũ ethwa mũndũ nũvĩndũaa sauti. Sauti akaina tongi. Nyie ndyaamanya. Ĩsiri ndyaamanya ethwa yĩvo ĩsu. Na kethwa ve mũndũ winaa tongi ndyaamwona. Kethwa evo we no ũndavye. Nyie ndimwĩsĩ. Ndiandũ. Kwa enda weta Maima, nũsĩ Maima nĩwakuwa winaa take? Ĩĩ, nĩwookie mwana ũsu weethĩa tũkwelekanw'a. Andũ measya ninaa take, nĩsũnga take, mpaka we mwene esongũnĩa simũ. Akwĩra? Ambĩa mũna ĩ, ĩkinya yu ũkinya ĩ, nĩ ĩkinya yakwa ĩvĩndũany'a ĩkinya kinya ĩkinya yaku ĩ. Na sauti waku ĩina wasya ũla waku mwana. Na wathaũka nakwa, nũkwĩkwa molamu. Oh. Na mwana nĩngĩ etha nũnengae andũ sauti ĩ. Kana ũkanenga andũ makinya ĩ. Ndũmbĩndũanĩsya kũve thĩna. Na naendeea na ũkinya ĩkinya. Na mpaka ũmũnthĩ no nginyĩte ĩkinya. Na yu twekala we weethĩa no winaa mbathi o naku ũtee ou, ũkethĩa no umanĩte, lakini ainĩte o kĩũtee ũtee ou. Nakwa nekala navanga ngainaa ũtee ũtee ou. Roho safi. Mũndũ nũnengawa wasya kweli? Nũngĩ. Kũtembea, kũtembea wĩ shabiki wake. We, ĩla twambĩĩisye kũea ngewa sya wathi, ũkĩsa ĩw'a vandũ ngũkwĩa, nĩ wathi wa mwana ũsu ũmbendeeasya nyie. Ũkĩsa ĩw'a vandũ naina, ninaa wathi wake kana ngethukĩĩsya. Vatingwa. Wena, okay, we nĩwĩw'aa atina taku? Nyie ndiw'aa aina takwa. Nĩw'aa, nonaa aisũnga taku? Nyie ndionaa aisũnga takwa. Syakwa ti design tofauti. Design sya kyaũ? Na kũikinya kona akenda we kokinya. Yeka mũndũ ũkĩtaa ũsisya akalinganĩsya, wona akenda ndakinya. Aya mwinĩle wakwa ona akenda ndaina. Ii, kĩĩ kyakwa ti kĩnengo bado. Nĩko nĩngwina nũndũ nĩkwainawa na Ken wa Maria, kana nĩkwainawa na Kativu, kana nĩkwainawa na andũ angĩ aiye, kana na Achanganga aka. Kĩĩ kyakwa ti kĩndũ numanĩtye akyo mashambani. Kona avundĩw'a ngitaa nĩ mũndũ kana wini. Na mũyaĩsa ũkomana mũkaea ngewa isu? Nĩtweethĩanie. Pa? River Road. Ũmwasya ata? Namũkũlya ko ũnengae andũ mawasya. Ambĩa ndĩkamũtaje kasetinĩ yakwa. Ndina. Namũkũlya yu ndonya ũmũtaja ngasye kyaũ yu? Ambĩa ĩndĩ nĩendaa ũkwĩu tũthambane moko. Twĩ na story ingĩ nĩ nake. Vati ũthũku ũngĩ. Vatingwa ũthũku ũngĩ. Ũũ mũkakomana no mwĩkale o kawaida, vai vaya, vaya, vaya. Tũkakomana nĩ nake twaĩle ĩkala ũndũ mũndũ evangĩte ĩkala. Ũndũ mũndũ evangĩte ĩkala. Ũu shambiki ndende kũmina kasi ya ndwĩw'anaa na ngany'a. Ah, vai kĩtumi. Okay, yu eka we, ve mũndũ ũngĩ wa kwĩa kana wina take. Ũkw'o kesa kwenda wĩa wau nũsĩ. Ĩti mashambiki manena, mashambiki maiweta kyu. Makasa wina ta Maima. Ĩĩ. Na wimera. Yu ketha mashambiki measya wĩ naku, nake kwĩ, ndũkona. Yu na nĩ syĩndũ tofauti, nye mũndũ twĩ vandũ twĩthĩanaa nthĩnĩ wa ũtungi wakwa, twĩ vandũ twĩthĩanaa, ngitaa ila syakwa ngũnaa nĩ syĩndũ tofauti vyũ. Yu, sauti wakwa nĩw'aa nyie wĩ tofauti vyũ na ũla wake. Wetha jene nĩw'aa ĩthĩ ndũlikana. Yu ndĩsĩ. Ai, labda mwana maybe mũkamwĩta, mũkasya, mũkamunya ka collab. Ona ũkalika nesa ata? Kwani ũlika nesa tũkakũna collab? Ai. Uko saa ingĩ, kakũtavya. Ile kawe wina ta Matiko Boys Band andũ mesĩ. We nĩwe wĩna lakini we, wĩna band. We bwana na ningĩ Maima ti o mwini wĩkasĩte Ũkambanĩ. Iwe, ũtuma ũkosa advantage isu ũkasya, yu, kwa mũkũno kaĩndũ ĩmwe, yonthe, makasya nina ataku, makasya nzũka ataku, tũkũne kĩndũ twelĩ. Kĩtho kĩo kĩndũ kĩvyũ. Kĩtha kĩ kĩvyũ. Na yu nĩngĩ nĩ lazima, wesela vaya, kesela vaya. Yu nĩwĩsĩ, thĩna ũla wĩvo na ũseo ũla wĩvo ĩ. Thĩna na ũseo. Ĩĩ. Ĩmao. Biado. Nũndũ aa na andũ elĩ mataathũkũmana. Na matĩ mbandi ona ya mũndũ maakomanĩa wĩanĩ. Nye na Maima twĩ vandũ twaaĩthĩana mbandinĩ ya mũndũ. Tũkathũkũma. Nye na Maima twĩ vandũ twakwatĩanĩa kĩwini. Aye. Eka vandũ naendaa mayĩvundĩsya ngitaa nyũmba kwa Wakako. Na ndiumaala tĩĩ vandũ nĩ namo twakwatangana vangĩ. Na kĩla kĩtuma mũtakwatangana nĩkyo, na mwĩ wĩanĩ ũmwe. Yu kĩla kĩtuma tĩtakwatangana nũndũ ndũkwĩw'a nyie kĩndũ kyakwa nĩ tofauti, numanĩtye akyo vaasa. Na kĩla, onake ndaumĩte o vaasa, ndiũkwĩa ĩ. Yu ĩ, ũkwĩa nĩ masya ũsũnga take. Ti sawa? Wasya mesya wina take. Na mũkaina mwelĩ. Yu ĩ, Yu tũkaina twĩle tũtikate thĩna. Na yu kethe mwe, kwani mwelea thĩna ĩngĩ? Thĩna ũsu tũla tũũmena. Mbaĩte thĩna mo? Yu vau nĩ ũlika thĩna. Mo? Either kwa ũmwe, ithyĩ twĩ elĩ, ũmwe nĩ ũlika thĩna. Kana mashabiki makalika thĩna. Na yu thĩna ũsu nĩw'o tũũmena. Tondũ nĩkĩ? Mwana ũyũ ainĩte o weka, nakwa ninĩte nĩ o weka. Mbathi isu twoka teekĩa vandũ, wethukĩĩsye wathi wa mwana ũsu wathela na weekĩa wakwa waina wathela. Ĩsu ti collabo nzeo? Tũya collabo ti. Na ũtĩthĩa mũthenya nĩwasonga. Kwanza nalikana mbee wathi wainĩte kwanza wakongete we. Ĩ, nĩngongaa nĩngĩ na mũndũ angonga ngwe mũmũkonga. Yu wathi wakonga, ĩ lazima ũkonge. No ũthi ũkamũtavya. Ĩ lazima wine. Ndũndina mũthũkũ. Nĩngĩ ethwa nandinie mũthũkũ, nĩngũndina kũ. Wandina mũthũkũ, naĩle kũndina mũthũkũ. Maima ũkonge. Wathi wĩva? Ĩndĩ wĩsĩ. Nĩngĩ avanga nĩina take. Nĩko nayo wathi maima ũwinĩte asu. Nĩwe ayĩta andũ mavũlĩli. Ayasya twĩ mavũlĩli. Oh, nĩwĩtawa mbũlĩli? Nyie ti nyie nĩtawa ũu, nĩwe ĩvũlĩli, ti nyie. Wew'a mũndũ ũkũtamũka kĩndũ, nĩwe wĩthaa ekyo, ethaa aimena kwĩtwa kyo. Wĩra wale wathi ũsu. Kũ nũya wau? Wamanyĩte kana nũya wau? Yu ĩ, nĩ mwini wa wĩsambĩki. We wamanyĩa kana nina atake. Ndewie mawasya. Na yu wamanyĩie mawasya nakwa tĩvo namanyĩie kana ninyie nainĩtwe. Ewa. Biado sana. We, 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 ĩndĩ mwĩasiata, karibu mashabiki mwĩasiata. Akatwĩthukĩĩsya. Timakũlye. Nĩmo muhimu. Makũlye, mashabiki, mwĩasiata. Mawete. Timakũlye. Mashabiki tũmakũlye. Ũkwĩthi tinya yu, tinya nĩ mashabiki. Nona ndinenzo kwatya simũ. Mashabiki mwĩasiata. Ndeke nĩ sio nĩmekwasya. Sisya mawetata. Ndeke ngũtavya oyu. Ti tene. Makulovu wĩasiata we. Makulovu. Kama Kulovu, onya yake ng'eta akwa. Kulovu asene yema. Sana. Esoma na yema ichao. Ndwĩsembe, wĩsembe tolikĩte. Na mwe alikazi atu. Alikazi atu, wĩ makoka kunzi. Enda kadienza. Enda kwĩsya nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi TV 23915 namba watũmana makuvĩ twenenda kũminia kũminia. Enda nĩ matha mashabiki mwĩasiata. Nũndũ la, mwana wetwa MC Masaa. Mwana ũsu nĩ wa kwitũ. Asante. Msalimie sana kwitũ nĩ Kĩkuswĩ na kwoo nĩ Kyosini. Aitwa MC Masaa. Sana. Ĩndĩ mashabiki mwĩasiata. Twakusĩte sana. Eka longo ndani. Sela Mkuyuni. Mkuyuni wĩva? Boys Band. Ndi mwĩsĩ. Ndamĩsĩ ĩsu. Mashabiki ma Mkuyuni. Franklin Kamasu kuma ngalĩko sya Dubai, thank you so much. Mbe Kilunguni kawaida. Nenda kũmanya mashabiki mwĩasiata, mwenda vyoni mwasya. Maũndũ me mandavi mũno mekwasya. Twakusĩte sana. Weta ndũ mũkwasya. Nyie nona ũkaina na Maima kana ũkamantha Maima mũkakũna collab, nona ĩntha ĩ sawa mũno sana. Ti lazima ũkakonga. Ũndũ ekwĩtwa Mtoto Elvis nditũ nĩ shabiki wa Maima. Nĩw'o? Etwa ata? Ũsu etwa ata? Etwa ĩ? Etwa Kangonye, ĩndĩ kũyasemba. Etwa Elvi neo. Elvi akĩta, kĩta likĩte mbingĩ nĩ asembe nĩ ngũsya izo. Asya wĩ shabiki wa Maima. Enene yemanĩ nthĩnĩ we mbee. Haya. Ethe nene yemanĩ nthĩnĩ ndonya ũtw'ĩka shabiki ya mũndũ ata na e nthĩnĩ yemanĩ. Mama Mũtukũ yasya Nditũnĩ nĩ shabiki. Nditũnĩ. Nĩ shabiki waku nĩnaelewa. Wambua Jackson ya Biado kwa kũlya yema kana nĩwĩsĩ Jeremy Mutiso. Kakelwa mũyo. Jeremy nĩ mũtũi wakwa vaaya thwake. Sana. Yema yĩuma ngala. Jere nĩ mũnaa wakwa. Kuma kwake. DJ King K yasya Biado. Aũme asu mesa ũkimana. Pamoja na Tinda 7. Brahim. Benson ũkesya mbandi ĩla ndambwa. Mtoto Elvi asya Nditũnĩ nĩ shabiki wa mwana wetwa Mtoto Elvi. Mamona. Yema sana. Sami Samido. Embea mgotee but mcho acheze chini kwa wakuu. Yasu. Wakuu nĩ kwasya ata? Nasoma ũndũ mana ndwandĩkĩte. Mũna wetwa MC Omondi. Asya mũnene. Vau nĩ yema sana. Nĩ mũnaa wakwa ũsu ndwĩsika. Omondi sawa. Wote County sana. Wenda yemani. Ĩ, ũsu ethaa yemanĩ nthĩnĩ. Charles Kamwendo, asengeresie mbũthũi sana. Natinĩka mũno. Charles Mwendo, ketheka sana. Mũno na ũte siva mbingĩ. Ndithĩna nye. Charles Simon, mwana ũsu aina ta Maima. Twĩkaa ũfananishwa. Gabriel Mũtũnga, ĩndĩ mũemanĩa wa kyaũ Makai? Ewe umana na Maima kwanza. Kũtwĩ vandũ twĩthaa, ndi vandũ mashabiki mo maumaa Maimanĩ, mokĩte Yemani. Nye ndĩsa ũlika Maimanĩ. Ndĩsa ũlika Maimanĩ. Nĩ kwanza wĩna kĩthoko. Akai. Ngĩtaa ũthokoa. Nĩ njĩthĩe methokoa wata kwa kweli. Dennis Ũrĩwe kĩla mwini aine wathi tũsũnge. Na ndiĩsĩ aini mwemani wa kyaũ nye. Aye, vai mũndũ nakosana nonge. Ve vandũ vavetana. Mwana ũsu wĩ sawa vyũ, wasya wake wĩ sawa. Nĩ Engineer Newton kutoka Ukraine. Kũya kwĩna kaũ. Nĩ naketheka. Mwĩsũvĩe mũno. Na nũmwe ekale konelete kaũ. Ndoni nĩ Faustine Kase na Maima maekane na beef sya ũfala, makũne wathi na Maima mamine kĩnene. E sawa. Ũnokũna Maima wathi? Ndũkũna. Wĩna Maima ũla mũkũũ nũvye myaka. Yu nditonya ũmanya nũndũ nĩngĩ ndyaamũkũlya myaka yake. Nake ndangũlya yakwa. Yema we, yema we. Sana. Yu ũkatua ũkomana na Maima ũmũnthĩ. Ũmwĩa ata? Yu ĩkela mwakomania River Road, ũmwĩa ata? Maima nĩ mũna, no mũna. No kĩyema kĩvyake, naku yema kĩvyako, lakini inyuothe mwĩ wathi nĩ Ũkamba. Ĩthe twĩ mashabiki. But ĩthe twĩ mashabiki ma yema yoka ima tukuni. Nĩguo. Twenda wathi wa mbenga, twenda wathi wa Ũkamba ũendelee. Ũkakomana nake oyu vaa ũmwĩa ata? Tũkethanya. Tũkethanya. Alafu, kĩwathi mũkatw'a kũya ngewa ya kĩwathi. Yu tũkatw'a kũya ngewa ya wathi. Tasya tĩkĩe vitii. Nĩmwĩekĩe vitii, nakwa yeka ndĩkĩa vitii. Na tũyumĩla. Ekĩe vitii, na yeka nĩkĩe vitii. Ngũlilye mashabiki, atu umeendea kaja. Catherine Mutuku, ngotea ndituni sana. Alikuwa mteja wangu River Road. Mteja wa John Catherine Mutuku. Kanjo, Catherine Mutuku. River Road vatesawa syĩndũ mbingĩ. River Road kũtesawa ngitaa, kũkatewa speakers. Ema. Mixer. Yes. Catherine, ketheka sana. Havertz Masako, ea mwana ũsu nĩ mũseo lakini. Eo va Masako. Wotole kidogo weka na Maima vyũ. Ni sawa. Mwa Mutuku esia. Yes, ndisoma. Sylvester Nixon Kaseka nĩ mwaki. Simon Munawe sawa. Mosh Moses, uliza Yema kama ako na dem nimpe sister. Yeah. Izi Munawe amwa kũnenga sister yake. Yemani. Yemani. Mwema kĩte ĩkalo nthĩnĩ Yemani. Mekale mũthengeze Yemani. Ĩkalo nthĩnĩ Yemani. We! Ai, mama, makai manenete. Kevo Laban, tinya nditoni sana Otisi. Mbora wathi ũke, tũsũnge ngewa mbingĩ syũka ĩtina wa salamu. No Otisi. Alex Mzavi, mwambie ache maringo. Umoja ni nguvu. Wanaweza fanya makubwa. Sana. Wewe na maringo. Aje, ndithona. Ndaya nĩ nzeo na izi. Wenye nguye ni nzoma cia jambiki. Ninaona. Nzioki Brian. Mzungu yozu. Yo. Haya, Philip Kivangu. Nitwelele collab ya Yema na Maima. Ni Philip Kivangu Garissa. Kimango sawa. Ngili ni ndugu kwa nzungia makulio na. Enda na ndugu. Ndio nzungia makulio na samu. Judith. Aje ni nzungia. Ndio ndio nzungia makulio wapi? Mwe asanti, asanti, mwe asanti. Charles Kamondo, kĩla mũndũ e wasya wake, mũndũ wake, mũndũ. Ndio. Nzome. Sana. Nzome. Ĩno. Ya jera. Ndũkasome. Some akilini. No karo neno. Keni Matheka mashabiki, nĩ tũkitane thĩinĩ. Next. Haya. Makai mai manenete mũno sana. Shedi Mwendo, nyie nĩnengete aini ndaĩa, lakini nũseo andũ makanengane ndaĩa. Nĩguo. Andũ amwe asya ũmantha nguma na Maima. Ndĩkũnaa kĩu. Waw'a mũndũ ũkũmantha nguma na Maima kwĩsĩla kũneena wĩmbo ũsu. Ũũ, we ũmwe jamaa vaĩtawa Shedi Mndũ kwa simũ. Nditonya, kĩu nditonya mwĩu. Nasũngĩa namwĩa kĩu nditonya. Nyie ndimantha nguma na mũndũ. Nũndũ ii syakwa syĩ syoka nindoetye. Ala. Franklin Mwanzia. Aisha, wĩ sawa? Asante. Mũndũ ĩ Joshua. Yema mwene. Nakwĩta Joshua. Asante. Sasa wapi we vinya? Mũno. Kwaku wathi wekie vinya ĩndĩ? Wekie vinya? Kwakwa wathi waĩ vinya ĩla ndawĩsĩ. Oyu nũwĩsĩ? Ĩla namanyie wathi kwakwa nĩwekie laisi. Nũndũ nyie ĩla nenda ũkũna maũndũ ma wathi, ndĩkũnaa na vinya, na ndĩtũmĩaa kĩthũi. Ndũmĩaa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ũu wathi wĩ laisi wa ũelewa. Wathi wĩ vinya kwa mũndũ ũla ũtaũeleawa. Mũndũ ũla ũeleawa wathi nĩ kyaũ, kwake wĩ laisi. Wendaa ũmbea wĩ vinya ata? Vai mũndũ ĩvaa wendaa ũtw'ĩka ũkwenda ambĩĩe mbanda kĩu. Tiendaa nĩnge manya. Ĩ, wathi wĩ vinya ũtanamba ambĩĩsya na ũtanamba ũmanya ũ wathi w'o nĩ kyaũ. Oyu tũnene volume kyaũ? 6. Na nĩtungĩte 7. Ĩla yu yĩ iko. Yĩtwa ata? Yĩtwa ata? Yĩtwa kũlika yĩemanĩ na siatũ. Ate kunya siatũ, kũlika yĩemanĩ. No mwene nĩ mũtanu vyũ. Mwene kyaũ? Yĩema. Ve mashabiki vaa makwona ĩvinda ya mbee, maybe angĩ matũawa makwĩsĩ malika yĩemanĩ. Tũnomea ata? Karibu yĩemanĩ. Ti nyie ndavya, matavya kana. Mashabiki ala mwatũaa mũmbona mwambĩĩonĩ, na ala mũmbene yu, na ala mwĩw'a mũyenda ũlika yĩemanĩ, karibu yĩemanĩ sana. Bandi yaku, ala wendaa namo ndanzinĩ, tikwatambua timu yaku yonthe nĩ nĩva? Timu yakwa ĩla nĩendaa nayo mbandinĩ wa mbee nĩ manager wakwa etawa Mũtĩsya Papa. E Kĩtengela, namũkethya sana. Aatĩĩwe nĩ Kĩoko. Sawa. Twauma Kĩoko tũendaa Jubilee. Na tũyũka Alĩ. Tũyũka Mũtie. Na tũithi Kombo. Na Sengele. Na ve Kakingi. Na ve na Kyalo. Asu onthe nĩ makai maku? Asu onthe nĩ makai makwa. Kaiti tũendaa nake, ĩla nĩ na wĩa, nake ĩla wĩ na wĩa nĩendaa nake. Kĩtembo wa Mbaazi nĩ mũnaa wakwa pia. Kĩtembo na Mbaazi. Ndĩni. Kĩtembo wa Mbaazi eko mbaĩ. Na Evuti. Aũme asu onthe nĩendaa namo ĩla nĩ na wĩa. Nthĩnĩ wa mbandi, mashabiki nĩmasikasya makakwĩa, "Nĩnendeew'a nĩ kĩna kyaku nthĩnĩ wa wathi." Pela, okay, for example, mũndũ akwĩe, "Nĩnendeew'a nũndũ mũkũnaa ngitaa. Nĩnendeew'a nĩ ũtungi waku. Nĩnendeew'a nĩ mũsũngĩle waku. Nĩnendeew'a nĩ mawasya menyu." Nĩ nyaũ kĩla wĩw'aa andũ aingĩ maimatavya nthĩnĩ wa mbandi yaku? Mevatakyo. Yu mbandinĩ. O, katĩ wa isu, kĩmwe, kĩmwe, kĩmwe. Nĩ ta mũkoo kĩmwe. Nĩ ũtungi. Kĩla nĩw'aa mashabiki maindavya mũno. Nĩ ũtungi. Nĩ ũtungi. Ũvangaa ndanzi? Ndanzi mbangaa. Ndanzi ya mwiso wakwela kũna va? Ndanzi ya mwiso nĩnakũnĩte last weekend. Vandũ vetawa Chambalas. Kwa Carlos. Vatailye ata? Nĩtũnasũngĩthisye. Ve ĩngĩ ũvangĩte mĩtũkĩ? Ndinamba ũvangĩthya ĩngĩ yu. Lakini ũvangĩthye? Lakini ngũvangĩthya. Nĩ nyaũ ũtonya kwĩa mashabiki ũkwenda nthĩnĩ wa mbandi yaku? Kana nĩ support nyaũ menda nthĩnĩ wa mbandi yaku? Support nĩ mbingĩ nthĩnĩ wa mbandi yakwa. Vai kĩndũ ũkwenda? Support nĩ mbingĩ vyũ nthĩnĩ wa mbandi yakwa, kĩla ila ngwenda kuma kũla kwĩ mashabiki. Ngalĩkonĩ ĩva? Instrument. Kũsupport pia mbathi syakwa. Na pia nĩna channel sya YouTube. Kĩtawa ata? Nĩthaa nditaji kĩtawa Nditũnĩ Chwasĩnĩ Kwitũ Official. Chwasĩnĩ Nditũnĩ Kwitũ Official nĩ channel kyake mũndũ ĩ Yema. Yema. Na ndĩ mũ subscribe, ndo share, ndo ise mbathi syake. Kĩla ĩvinda mwatĩ wĩthwa sya unya kwa thikaimbia. Nĩwethwa ĩmanya kĩla nĩendeesye. Na kwa nzĩa ĩsu ũyĩthwa nĩ promote. Wasya mbathi twana? Yĩtawa Nditũnĩ Kyũasinĩ Kwitũ Official. Official. Channel kyakwa. Facebook? Facebook yĩtawa Nditũnĩ Kyũasinĩ Kwitũ Official. Namba ya simu? 07. Ĩla yĩte, ĩla ya Yemani. Ĩla ya Yemani sana. Manenge namba? 0718 490. Telo vaini. Kani maandĩke 07 18 18 490 490 310. 310. Sana. Tũngĩlĩla ĩngĩ. 0718 490 310. Joshua Mwanzia. 0718 490 310. 310. Yes. Ka 310 kaya? Ka 310 kau tu nĩ kala kakanya, twĩka iyo nĩ kakanyari. Kakanyari. Wakwata namba ĩsu wĩthaa wafanikiwa. Wĩthaa walika Yemani, kĩndũ kya mbee. Nenda simu kidogo, makaimanene na Nditũnĩ, tũiminũkĩlĩlya, twende na ũminũkĩlĩlya yu. Sana. Ũtambĩte ũminũkĩlĩlya yu, mambo manenga ndeto syaku, ila yu ũkaĩle kũtumbĩa shabiki syaku, kwamba kamera kayo kanenda shabiki syaku. Nena asili, yu twambe kwĩ makũlyo moki, mambo, tunosa simu itano mokethie, tũimina. Mashambiki ma Nditũnĩ kya mbee nĩ Yema, Kyandalũa sawa. Mbee, nyie nĩ mũima. Kya kelĩ, nĩ kũmũthokya Yemani. Na ĩndĩ mwalika Yemani, mũyĩatĩanĩa na syĩndũ syakwa syonthe ila nĩendee na kwĩka na ila ngwĩtha ndĩka. Kĩngĩ, mashambiki, ekaa kwĩa mũndũ, "Vanga ndanzi, vanga ndanzi." Twavanga ndanzi, ũkaai. Tafadhali. Mashambiki ma Nditũnĩ na ma mbandi ila ingĩ syonthe, nĩnamũthokya. Ĩndĩ ya mwiso, ndĩmina, nyie Yema na mbandi yakwa ya Nditũnĩ, na mĩnaa ĩla yakwa, akina Peter Wote, akina Kavoi Paye, nĩ mĩnaa yakwa, na Top City. O ũndũ tũvangĩthĩtye mĩvango ya mbandi, mĩmea mĩkakati yĩatĩĩwa ata? Vate kũvĩtũkany'a mĩao ya mbandi no ĩla teekĩie. Tiatĩĩe mĩao ĩsu. Ndiamina ũtavya mashambiki makwa kĩla nĩ na vata nakyo kũla mai. Njoke huyu. Sana. Lois, nenge simu itatũ peke yake. Tutambĩte kũmina. Ndio kitwa MC Bob, thank you so much, mbie nthĩnĩ. Ape mũna wakwa Keno. Sana, wasa. Ye mbia mũno mwana kile thukisi mbathi syaku nyomba. We. We, we. Ye mao kamwĩa. Mbona pata na mbathi, mbona pata na mbathi sya mimi mũno? Andũ manifananisha. Ya, ndũ nĩngũtavisye. Na nyie ndĩleete. Alo? Isu nĩ syĩndũ syĩtĩkĩlĩtw'e. Kũfananisha mũndũ nĩ syĩndũ syĩthaa syĩtĩkĩlĩtw'e. Alo? Mũtongoi, Mũtongoi TV. Hello. Alo? Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a Mbiado. Nenda simu, nenda simu teke teke. Nenda simu makai manene na Yema sawa. Yema sana. Benjamin Mwaka. Embea enzini sana. Mũtũlani, thank you so much, Kasheshe. Kasheshe, sawa. Enzini sana. Ala. Franklin Mwanzia. Mabande iwe. Sana. Lele simu mbosi kivisi na kuona tena sana mndeketwa. Mwĩĩtu wa Kĩng'e. Jose. Sio mandevu. Hello. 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 Tĩnena na ũkuma va? Tĩnena na ũkuma va? Ndiũsĩ nĩkĩ ndio, Lois, ndio mũkwatya nesa. Nenge ĩngĩ, nenge ĩngĩ. Yema ti, ũla nonena yema nũ? Sana. Top City. Tinia makai maku monthe ala. Nĩamba ũtinia Mwangangi. Mister Mwangangi, e Mavindini sana, girls, nĩkw'o wĩthanga. Kya kelĩ nĩtinie Jeremia Mutiso na kĩveti kyake Agnes. Agnes. Kamau. Andĩsyoka ĩngĩ nĩkethie Kamau e Kĩkusĩ, aketheke sana. Makai makwa ma Mũkũyũnĩ sana. Kwanza vandũ nesĩla ndĩa ngũkũ oyu nũkĩte, nĩamba ũtinia mũnaa wavu sana. Nĩwete ngũkũ? Nĩ mwĩ ngũkũ. Yĩ mwĩ? Kwa mũnaa wakwa. Sana. Aya, nĩsyoke nĩtinie Raspita. Wote sana. Nĩ mũnaa wakwa ũsitwĩtiana, tinake mpaka vaa studio. Sawa. Nĩsyoke ĩngĩ nĩtinie Kavoi. Na ndĩkĩla ngatinie Nzova Mũkũyũnĩ. Machete, sawa. Na ndĩkĩla nĩlenje vaa Exchange Mũkũyũnĩ ve makai tĩthangaa namo vau tũkwatanganaa. Nĩmatinie onthe kwa jumla. Kuma mwambĩĩo mpaka mwiso. Nĩkĩle stage syonthe sya mota Mũkũyũnĩ, nĩmakethie, nĩ makai makwa, nĩmangwataa kw'oko kĩla vandũ. Ndĩkĩla nĩlya ĩngĩ nĩende vaa Kalongo. Ve mũnaa wakwa wĩ vu, wa vata mũno wĩtawa Top City. Kĩveti kyake, inyia Katheu. Na kana kake Mbisi, Katheu, Morini, nĩ makai makwa ndamu. Na majirani mo, nĩnĩsĩ me vala maĩ nĩmansyaĩĩsye. Ndĩsyoka ĩngĩ nĩtinie Patrick Muli, mũnaa wakwa wĩ Runda sana. Ũsu nĩ mũnaa ũnĩsapotia vanene sana. Na ndĩkĩla nĩlya ĩngĩ mwondo ũngĩ. Nĩende ngatinie mũnaa wakwa wa vata vyũ. Wĩthangaa Wote, wĩtawa Mũlei. Sana. Wa mwiso ti Biado. Ta mũndũ. Ta mũnaa wakwa wa vata kuma tene. Haya. Etawa Nditoni Rana, nĩngĩ nake nĩ semba thĩnĩ wa YouTube, nĩtwa mũsapoti, ba channel kyake kĩtawa Nditoni Nditoni Chwasini Kwitũ Official. Official. Na ĩndĩ namba yake twamũnenga vau, ĩndĩ wenda nĩ kũlya ndo mũkũlye, kana support ndo mwĩta, ndo mwĩta, mwĩtia wĩa. Ndio. Wendeza kuona kĩlungu kĩ baadaye kwa sababu YouTube ya makomete ala ma diaspora. Nĩguo. Namba yake nĩ sino mũnenanye. Kwa hiyo tũtha kwĩsya mbandi mbee. Nĩ kawaida, nende kwĩ nĩ mũvya kũndũ wa kwĩthwa weloela kĩlungu. Mimi twambĩĩe nginya masaa nĩ tũkwĩta ingĩ redioni. Ũtonye wathi vau, ũtonye wathi live. Live, live. Live, live. Ngakĩtonya kũkya. Kweli? Mũkũnaa mpaka kwakya. Ngatonya mpaka kwakya. Kũkya vyũ tũkwatanĩsya wa jumwa. Mũthano nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya kwambata kwambata. Twĩthwa nake mũndũ ũkwĩtwa Kathũlũmbĩ Sisters. Aikũnĩa wathi ĩmwe kwa ĩmwe live. Kwa ĩvinda ya mbee kĩveti kĩkũna wathi, you don't want to miss that. Kũu ĩloele, kũu nĩ kuma saa 2 nthĩnĩ wa Mũtongoi FM mwĩna Peter Maunda, na ĩndĩ kwambĩĩa saa 4 nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Nginya ĩndĩ, wiki ũla ũngĩ ũkĩte next week, mwei wĩthela. Mwei wĩthela. Mwei wĩthela. Thank you so much. Kũndũ wa kwĩloela kĩlungu. Twĩ nthĩanĩ ĩngĩ, mũthenya ũngĩ ta ũkĩlĩlĩ mbee, lakini nĩ kyavya ngwatĩlo wa kwambĩlĩlya kuma saa 7:30 kama kawaida. Nĩ mũvea kũndũ wa kwĩloela Mũtongoi kĩla ĩvinda. Lilikana nĩwaĩle kũsubscribe nthĩnĩ wa channel kĩ, kĩla ĩvinda wĩmbĩe nĩwaendeea na kũmanya kĩla kĩendee. Vai TV, vai radio in the world, Ũkambanĩ, kĩla vandũ vonthe ĩ vata na kũkĩlya ini na kũkwata wini mbau ta Mũtongoi. Na nũndũ wĩ Mũtongoi, nĩthyĩ twĩ atongoi, mbaĩ ĩsovewe. Twĩ nthĩanĩ mũthenyanĩ ũngĩ.